Urashobora kubaza uwo wasubiriye, ndibaza wowe yobahazi. Cyane, nakoze ubuzi bwinshi ngiye nashika ku isimbo ry'inuma. Keza wa gakobwa wenda kubarire rero, ukororere ngaha hasi kugira ngo ubone yuko ibyo ndiko ndavuga bitahuritse. Niwe nankorora, nari nifite n'ibintu byinshi ndiko ndikorera hamwe. Umviriza, kuba umuzi kuri TV, ndibaza ibiganiro byose yoba yarakoze uhora ubiraba. Nimba nawe utarabibona neza, ugenda ubisubiremo. Byo kungirira nabi nabyo sinibaza, ntibinumvikana vraiment, sorry. Ya, urazi uwo uriko urafyinisha. Umviriza wa gakobwa, nyishu byihuta kuko ndamukeneye. Ndabyumva kandi rega ndagutahura, ndumva ukuntu uriko uriyumva muri uwo mwanya. Ni ukuri ndabyumva, nanjye nishyizemo stress yawe nk'uko nanjye byumvaga, ariko sinoca ndakubwira ngo iminsi iyi, ngo iminsi iyi. Reka twizere ko vuba cyane tubirondere, sibyo? Every story matters. Sawa. Ni sawa. Nje kurondera Dani. Dani? Dani ntabwo agikora hano. None umbwiye yuko adakora hano bisigura je nzi yuko akorera ngaha kuri, none ngaha noba niheze hasi ho STV ukorera? Ni None? Steve. Oh, Dane yaragiye. Dane nije namusubiriye mu majambo make, ntabwo agikora hano. Bisigura yuko ari wamusubiriye, ca mfata wewe. Jewe? Eh. Kubera nakoze iki? Kubera Dani ibi byose byatangujwe na Dani. Nibihe? Habe iki basi, jya uranzi none ko ari irya mbere None ndanakubona. Kuba nakuzi bisigura uvuze yuko wamusubiriye Dani, nanjye nje ndondera Dani. Nimba udakeneye yuko ndagufata, bwira aho Dani ari kandi byihutirwa, siniko ndatwenga. Mademoiselle, nibaza ko woba wihenze bro, kubera jewe Dane none noca amenya Dane ari? Sinshobora kumenya ahantu Dane ari, kuko urumva kuba atagikora hano, atakibarizwa hano, ntabwo twashobora kumenya ahantu ari. None wumva noca ndagufasha iki? Nta contact yuzi? Oya, nta nimero yiwe mfise, kuko Dane aje, Dane yaragiye. Umviriza rero, tubyoroshe, ntiwamusubiriye Dani? Ego. Bisigura yuko ikibazo mfise nawe ushobora kugikemura. Je gushika n'ubu sindagutahura. Ufise ikibazo cahe? Bimeze gute? Byagenze gute? N'ibihe? Umviriza ndakubwira. Aha. Dani ibi nibyo niwe yabitanguje. Kuba ariwe yabitanguje, nanjye rero abisoze neza. Ibyo ni uriko urancanga. Kubera canke? Nashobora kuza gusubiza hamwe ibintu byatandukanye, nazi uko ingene byagenze. Sinzi n'ingene nokubwira we, gusa tubyoroshe nimba udakeneye yuko ndakugirira nabi, urambwira aho Chibu ari. Inde? Ndibaza wamwumvise. None je ndafise ikibazo, ariko none basi je uranzi? Uwo bunzi basi? Sindanakumenye. None wumva uriko umbaza ibiki mu gihe utanzi? Umbaza abantu ntazi None gute? nori umukozi wa ST? None ndi umukozi wa STV? None? Hari uburenganzira bwo ufise bwo kumbaza ibintu ntazi jewe? Ego, none ikiganiro nicokorewe ngaha, bibaza yuko ndi caduka. Yeah. Yo, karababa. Sasa bakunzi ba STV, none hama bere none mukobwa nawe uriko uratesha umwanya imyaka 3. Wahe, kanyo gato jero watwara he man. Ahubwo ni ikado nyene, uca ugenda uyimushirire, genda uyimushirire, umubwire yuko. Sasa abakunzi ba STV, ibi bintu ni biki? Sohoka rero. None bagwa ikado yawe. Ni wako ni amu kwanza, sohoka ugende. Na wundi je jiyo na munzi. None kajya kanyo gato ngakajya jero gashiyaye. Yabashaka abantu bandi ngamwe. Iki gikado nyene yakuzaniye, iki gikado nyene nico gituma barabara ryose je nzocaho nigwe nahora ndakwirata ko ngo arankunda, nta wundi. N'ubu nyene. Sasa abakunzi ba STV, kumbe n'ubwa bundi ndakisi. Naravye kubera iki abantu bapfe ngabagiye. Sinumva ko hari ikintu mpava ndagufasha jewe. Umviriza, nakubwiye ati Dani nari ngaha, wewe niwe uri mu kiringo ca Dani, bisigura yuko ibyo Dani atamaze we niwe ushobora kubimara. Okay, urashobora kumbwira ikibazo ufise madama, ko yanumva uriko urananstressa mu mutwe. Umviriza, nakubwiye ati urashobora kunyereka aho Chibu ari? Nico kibazo ufise? Ego. Uwo muci? Kubera guhera iyi saha, urabona ubu nyene turiko turavugana, mfise inda yiwe. Iki? Abakobwa baragwira kweri. None chéri wanje, ngoma ndagufasha ikintu ntawe nzi. Jewe nkeneye yuko umfasha kurondera aho Cibu ari, ukanyereka, kubera naragiye aho yahora aba sanga yarimutse, bisigura yuko wowe uzi ahantu ari. Okay, niba wewe vyitwa ko umufitiye umwana waramubuze, jewe gaga ninda n'indesha uribatse ko nza kumukura he? Ndamukura he? None Nca jewe ndamukura. Urazi jewe ukungene umuronka, ukungene ugirane, jewe ibyo onye sinzi ukungene ubigenza. Gusa ico nkeneye ni uko unyereka aho Cibu ari. Ndibaza biratahuritse. Aho hantu waje urahabona, waje kuri bureau, chéri. Ndabizi yuko ari kuri bureau, none n'amaso ngira. Urahafite udu ndamukure he ngire? Umukure he? Nawe ubwawe waramubuze kandi vyitwa ko musangiye ikintu. Ndashobora kumubura, ariko mwebwe mukamuronka. Gute? How? Ni vyese ndavyo ibaze nje kurondera umuntu sindamuzi, nta nubwo nkora muri FBI, sinkora muri, urumva. Perezida wa gakobwa wenda kubarire rero, jewe sinaje ngaha guterana amajambo na wewe, sawa? Naje polepole, ndibaza tutabigize birebire birashobora guhera. Je nakubwiye ati nkeneye Cibu nabindi. Akaba atabonye ikoreye ku mutwe mwiza, ni ukuri numva atakindi kintu kirenze. Uramurondera? Gute? Navyo nzi uko ngena umurondera, gusa je ndakubwiye ko ndamukeneye, nayo ivyo ntibitahuritse. Canke bakuzanye mu kazi udashobora? Niwe wakampaye, chéri. Sije nakaguhaye, gusa nimba nje kubikubwira wewe nyine yuko umundonderera, naje kurondera Dani, wanse kumbwira ahari. Naho bisigura nzi. Yuko rero wewe ushobora kumundonderera. Ni ukuri uriko urambonera, ni ukuri uko Ndiko urambonera. ndakubonera, ndagufitiye Kuko urumva, amaso. Dane je sinzi aho ndamukura, sibyo? Uwo muntu wawe niba ari nde, niba ari nde, ntumbaze n'izina ryiwe, nanaryibagiwe, sinzi aho. None nje kurondera umuntu ntazi, si n'ahantu, si n'umuntu uvuga nugaraniye muri poubelle canke mu kabati ngene nugurure ndamukure. None numva ndagufasha iki jewe? Ndagufasha iki? Burya urumva Ikirundi neza wewe? Nizi. Ushaka ndagukororere ngaha hasi kugira ngo ubone yuko ivyo ndiko ndavuga bitahuritse? Niwe urigura nankorora, nari nifite n'ibintu byinshi ndiko ndikorera aho. Umviriza, naho ugenda. Kubera? Ntibikunda, nakubwiye ati ngaha anye jewe nje nkeneye yuko unjana aho Cibu ari, atari uko naho ndakugirira nabi. None uzompoye iki majambo make? Ndamukure déjà ndiko ndakubwira nje ntawonzi uwo muntu, ntawonzi. Umviriza, jewe kuba utazi ahantu ari, kuba utazi, urumva ibyo nabyo nkeneye kumenya. Icyo nkeneye, unjane kwa Cibu. Ndibaza uraza haba, nimba utazi ahaba naho urashobora kubaza uwo wasubiriye, ndibaza wowe yoba ahazi. Cyane nakoze ubuzi bwinshi ngiye nashika ku isimbo ry'inuma. None umviriza, uwo uvuga nasubiriye, uwo Dani uvuga nasubiriye, sibyo? Ntago turigera duhura amaso mu yandi, chéri, ntawe nzi. Ndamuzi kuri TV nk'uko wowe unzi kuri TV. Nta nimero yiwe mfise. Uwo mucibu uriko uravuga sinzi yaba, sinzi uko asa, naho twobura nomurengana. None ga mwiza, jewe umva ndagufasha iki? Kuba umuzi kuri TV, ndibaza ibiganiro byose yoba yarakoze uhora ubiraba. Nimba nawe utarabibona neza, ugenda ubisubiremo. Ndibaza muri ico kiganiro uramenya Cibu uwo ariwe. Kandi ico nkeneye ni uko menya yuko ahantu ari, undangira ahantu ari. Mademoiselle, mfise ibintu byinshi byo gukora. Nziza naje kuvuga ati naje mfise ibintu byinshi kandi bindi mu mutwe, uriko uranyumva? Okay, ikibazo cyawe wavuze nacumvise. Bisigura? Bisigura ko ngiye kubandanya ibyo nari ndimo, kuko numva si Nkeneye inyishu. Inyishu nyabaye yo kukubwira ko ngiye kumurondera? Ndamurondere hehe ahantu nazi ntamubizi? Byo kungirira nabi nabyo sinibaza, ntibinumvikana bro, sorry. Ya, urazi uwo uriko urafyinisha. Umviriza wa gakobwa, ca ngaho je nakubwiye ati unjana aho kibari, ntivyumvikana? Mademoiselle, ushaka kugwama, ndabibonye ushaka kugwama. Wewe ushaka kugwama, ushaka induru. None nakubwiye uwo mucibu wawe ntawe nzi, none Umviriza, nkora iki? Nimba ukeneye yuko hataba induru ngaha, ndakubwiye ati umbwire aho Tibu ari kandi niwunjana. Jewe gaga. Ni Kirundi mvuze, ndibaza. Okay, sibyo? Ikibazo ufise ndacumva, kandi vraiment nanjye nishyize muri place yawe, ndumva ko ari ibintu byumvikana, sibyo? Ndumva how much wataye umutwe, ndumva ukuntu wumva nyene, sinzi, ngira habuze gato Yesu mugororotse gukoroka hano, nta n'umutwe bosubira gutorana wapfuye. Nifitiye n'amagara abiri, sibyo? Urabibona. Reka rero nakubwira ikintu kimwe, nk'uko nabikubwiye ava Dane ntawenzi, ndamuzi ko ari yigeze kuba umukozi wa STV. Hanyuma uwo mucibu nawe, ni ukuri kw'Imana, Mana y'ikigongo, ntawe nzi, sibyo? Gusa ikintu ngiye kugufasha, ni ukuri, reka nje ndaza kugenda ndabe ibyo biganiro mwakoze, kuko hariko ibiganiro byinshi, and then niyo namubona nzogerageza ndabe ko ndamuronde. Ariko si ngoma ndaguha isezerano ndakubwira ngo nzomuzana, ni ukuri kw'Imana, kuko urumva nawe waramurondeye uramubura. Mugabo ngiye kugerageza uko nshoboye, hama ndamuronse ndabigufashemo. Nibaza ko vyumvikana. Bizotwara iminsi ingahe? Mana yera, chéri wanje, ni ukuri noba Nkeneye inyishu byihuta kuko ndamukeneye. Ndabyumva, kandi rega ndagutahura, ndumva ukuntu uriko uriyumva muri uwo mwanya. Ni ukuri ndabyumva, nanjye nishyizemo i place yawe nk'uko nanjye byumvaga, ariko sinoca ndakubwira ngo iminsi iyi, ngo iminsi iyi. Reka twizere ko vuba cyane tubirondere, sibyo? Kandi nibaza nzogerageza uko nshoboye kose kandi tuzomuronda. Kandi umurondere, umurongo niyo devoir ndaguhaye. Ego, nkabikwemereye. Umurondere. Mugabo ibyo umurongo gukororana ku umunsi ma nzogaruka ngaha, nzogaruka untwara aho ari. Sinkeneye ibyo guterana amajambo wonyene. Umunsi uzombona uzoca umenya ikinzanye direct, uzoca umbwira ati nana navuga n'amajambo menshi, tugende ndakwereka ahari. Ndibaza biratahuritse. Birumvikana, nabyumvise, birumvikana. Abakunzi ba STV, ndabahaye muri cyane, mwaramutse umwe wese bivanye n'aho aherereye. Ku bari hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ndababwira ngo mwaramutse cyane rwose. Abari outside, ndababwira ngo mwiriwe. Comme d'habitude, c'est Marie Grâce Zere Mwitega Belle, ndabakunda cyane rwose. Nariko ndacekinga sound na cameraman Sagre, Fabiwan, bose kugira ngo tuje kuri terrain gukora, ariko aha ibibaye ngira murabibonye. Sinzi, naciye ndamubwira Chagrin afate image amushiremo urya mukobwa kugira ngo tumenye ikibazo afise, ariko nkuko mubyumvise, n'ukuri sinzi afise ikibazo uwo mudane, sinzi n'uwo mucibu, sinzi. Ariko ikintu namwemereye ni uko ngiye kurondera ngerageze ndabe, sinzi ko tuzomuronka, ariko reka twizere ko bizogenda neza. Hanyuma ndabakunda cyane rwose, ciao. Every story matters.